Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen. KSA Climate Kepedoji upon put hot Karbi Rongasara Micra Tumpen, Maikang Nippon. Preni Pankora Trokani, Karbi Ang di Porong Sopi, Karbi people hold Taralang so KSA Sasa Hemalo, Kra Tumpen KSA Doan upon Papon to see Climate Kedoji upon Ardido Klumpen, Mai in Nippon. La Solong, Kra KLA, KCS Lapen, ex KSA Atum, Chetong Don Si, Mayalong, Ardipidunlo. Karbi Student Association mate Karbi lo chari asong laki isi khai aphan kerai komji asong mate khai amoyar bung la sonsi Karbia khai kisong thek tika pora hot pharo khreser kebra phok kebra sir kep aningkan Pratap Chandra Tokbi lapen arisang hoatum Karbi Student Association KSA amhang pathek ponlo la sopen wang bom pen non pinanganarta nang dolo bonta non obi kimiatum ki claim gedam Kachiton tia jo KSA chithak jama sonsi thek longlo la sopen KSA iklaivet kido kenang sotpu mathasi Karbi Rongasaramai kra tumpen ke pangrum chia phan sai deng ponlo kado kawialam mayelong chingki chithan ponsi ke bangji phai kunini phaing kor player ni ke KSA isibet do popusi to ana ro tumta chikroi sarben Karbi arakari KSA isibet dopon popusi mayalong pangdak pon Kemarin itu dia kan, ini tuh cuma film tak cuma itu loh. Kesia satu ke tentang anak si kelompok, lame kan bila merame itu ke lame kena akhir nak kelompok. Kesia itu makin dari apa? Hampang asong kituan, kisung di poya alam masuk kelompok tu. Mana pakai KSA Roni Rupan masuk kacau hak ke buku kacau ini masih non apa ngobang Romasar pun kenangan iklan kita alang itu kapacing di siapan kenangan iklan kita penting si akemi ang kekeklang mengalalo rupo KSA itu sedang isipet rupo masih kado wedum tapi ni ngalong alang itu man aku kuthop aku pitulop ini aku ni acik lo ingko rapi apa bangke alang itu si pilih mereka aku mana presidium so aku bang alang itu si mereka lapan konvenor aku bangke alang itu masih ketimbang si mereka aku ni acik lo abangke alang itu pang election kan si sekretari presiden invite boniko lapan ke bangko presiden bangke lah bang candidate man itu lapen bangko sekretari bangke sekretari candidate si maniko abutars tukang paya mangalasan lo karbila mera mebe bangke KCS pen bangke Karbi Rongasara mebe bangke lapen alang litum grupo KSA tu bangke ke lason si bang haro ini abutars dari itu apensi sekretari presiden ini baik boniko lapen ke alang itu mantap puthop ini tu arku kemesen kita dulong je pak, alang itu aru tu si presiden haidun je, mas sekretari haidun je, alang itu maru pan bangke, asisten sekretari, lapen bangke, dunmeku vice presiden aku si, kepon aku si, ini ada jurusan orang itu coba aja. So, saya pacun je pan itu, non matke bahan paklam bilang kita, election officer kita pati pon, kasi kalian mong arara tum kari KSA cingrum nanti penanganan mulai kaningge hak kini penang KSA rupo tum kami aning samjin rupo cifraisar itu kabeh alam kaki penangan itu kene kamata kene do pus kami ke pleng do pus kami kado wici osi itu wet itu dia alam itu namcak sekilo masih clear dia bangke putar sekali pasti tidak halas soal ini kan sekretari presiden akan ke interim pasal komite kan kecil dan program dong orang itu haru hawar langsung sengken sih halas itu yang problem itu kan full project pasal election conference dong ada masih sekretari presiden project dalam parti politik pulang kan ke ningarompal kalau bilang merah itu maksudnya KSA itu bilang Arni langsung sekretari ke messenger pan kalau bilang ham isu boy langsung saya klaim ke messenger namanya mehin pestame hirjumi panjang lo apa ningarong juro lo
Daithor pensiloni jan atawar rat ke dam ke bang kisung kacetong nang. Lakhain ko trok doar bagri constituency ke paro Daithor police station pensiloni janan kacheleng pet. CPD MK atawar kahing no pena jok rat kisung kacetong nang. Bang sojok Assam state lapen KAC kacharia bang pu CM Dr. Tuliram Rong hang lapen lakhain ko trok doar bagri constituency MSC mati KAC education EM Richard Tok biaphan rat pen towar nang selam paprap non pusi kachuningri pedopon. Nilimen bangkes sukio tarubu. Kalang lo, ni dungi tak duar beri ganti tensi sor. Labang solam ke jatandam lote sige ningduk mimia son lo jo. Athe jase met non nili tumalong bangke jase met bang towar bang. Labang sotowar la puson hello non ningkan ko annen pen ni sita nil tu non ningkan rock poseta la sotowar la sotengan vela la pen la sotowar kitam ge bang asik sak pena jok ong dung ara tu bang ge sung piglu pusi mata athege school logo chale somar pen chenglok la pen rara tum akaprega prega war sai ge chok emdun pen chenglok setame towar ke memia joini sung pigson sin dum je theglong la sin non nil ge chuning rije bang ge la hello je labang sotowar non ke cari bom sarkar tum tame atheke non mat ke BJP tum si non mat ke role bom lo asalan tum phani le chuning ri jala mangala hello je semet prabjin bel bang so to war phan bang nili tum phan rong ra tum phan la to war le na salam pi po anta ong dung ra tum bang ke aning sampik jila la ben non akaprek okol ra tum ke chongda chitulo war sai chat kalilo kedam ge bang ong dung tum ta atheke muni tum kiddu ke plan joman pette ongdung tum ke kiddu garat siga hopot jase met kala sotowar ben sirenglo asira sotowar ka vide pena jokta rara tum ongdung tum mangke nang pa phibom son ji thekon long sita towar nang me senlo bulutang te ki chongda chutulu ben chenglok kidam ke banga do vita me senlo bulutang te rara tum ansu se chingthur ponjila la solama farman ben sindili chunirilo non ke chari bom sarkar tum stame alang tum bang jongsi prabjin ben edi tum ha sotowar pilo bulutang te alang tum han kurwang thu ning sing sama tu pol pen ong dung ara tu mangke chihok pro jila la pen isi nilitum chingthur mucho jilang posin nilihin pen bangke mathadam KSA Amri branch pen Lower Amri Ingti Mailang Cheng LP school along Kahumri dam Lakhahini Amri constituency ke parlo Lower Amri Mailang Cheng LP school along an KSA Amri branch tumpen Humri damsi Thanbang school ke bang wedada pothak ronga sor lapen SMC mai phua tumpen chingki than pon lapen ko sonsi Thanbang school pachwang werjima lahai hualam sitame chingki chingwai pon labang so pothak ronga sor lapen SMC mai phua tumta kachelang dun kenang sot bi nong posi KSA Amri branch mai phu ten bringson singnar pen than pachini pon son si than bang sitami bangwi pulote alang li tumpen kaprek step sitami dengpon popusi than pon lapu aronga sarthi anparta SMC mai phu birening tipen nangke thando na tengki Mailang Cheng LP school Thanbang Birondro Kro non het non raipenle school ka chiwangwi lapu kalilo ningkanta school chiwangwi si school ahemta nampi namdora sonsi pinchong darlo nilitum Thanbang aphan kai ke setami pulo school bang wernang ji puke bonta nilitum alam nang arjuje lasi nilitum kedam tanga porohot rongisi chelangsi KAC education in church EM Richard Tok bialong ansetami pinpuralo paledamlo bonta non puanta thangnara berta awelang pasi nang pachini do me benang lina chetong thekpot lalo nilitum pini Amri branch KSA nilitum nili meipu hoi lapen nilitum rapet financial tree tami nilitum kewang pen theklong bangge isi laso quality education wa puthak bang isi nihin bang si ningduk polam thebang ke non SMC atum ba tum non theklong sarlo school building mat se condition mat se me plus mopen dai tum theklong lo master sami ningkan singbong pen chiklioni yon thom la puang po pini dak program itu lasut sebang chot la se la so puthaka bang ke nili tuning ring tung education EM sar chatok bi phan pen ke non Kecari bom Karbingonong Thomas Council CM Dr. Tudaram Rong Hang Pan Same Prabjing Ben la so asai bang deng ponang pu bang si nili KSA Amri branch in pen same tum appealing tum ate la so tuning rilo mane
mastor phan bang prabjing pen dak lu than bang bang nak prabjing pen kiwang pen osomar phan sami lu ke than lu kapitan thujia pha la pen jong si than thelang ako than thu thadat pote labang ke tuning rilo la ne tum kese branch tum sami ka kita agab dun chibdi rat akisung long la pen ke jong se lang li lanang bong benda wang walang polote labang tum kapreka step deng nang kok pola ke ni tum kese penta lana tadi non ladak nangli tum nang ka visit pen ke thek long bang ke la lo nilim ben puji bang ke la si nimduk lo mopen tani li pulo isi la quality education pu bang ke kaleder lo la so thepi bang ke kacharli dima matsi a hema matsi abe la pen plus la ki than bang lo teacher sa bang ta alang li bang li pin la pen usomar sami abeder lo charli thek theder lo aposi ki than bang abeder da jok si ladak mai langching rong somar tum sami no hop halloween tami pacharli dunang kok lo lasi la so putha ka bang ke prab jing ben la so bang action and serak nai kusini di tuning ring tu la nile tum bini ben si la bang so sai kideng kicheng lo kedam tang aport mini tum dambom sami pu through media ben ni tum cepaklang le lasi bini ben bang ni tum through media ben sini tum cepaklang po ni tum bini dak dat la pokoli ni damlang ni tum malong pret la pu lower part patang po hapu apara Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union Otumpen West Karbi Anglong District Committee Kisengpon. West Karbi Anglong Sadgang LP School open stage along Prenipai Inquiry Trokarni. Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union Otumpen West Karbi Anglong District Committee Kisengamai Piman Ponlo. West Karbi Anglong Arlo Sitami Organization do Piklo Sita La Songbong Sitami Labor Jako Pangtang Tipji mati labor datum kisung ke pawidia chia phan pusi jogot tiso alang lipen mathasi registration ke dotang a union di phuandam si building and other construction workers union amai phuatumalong chingki che thandam pen che don si pini West Karbi Anglong alo sitami registration ke dotang a union nangji pusi chingki che thansi pini ke district committee sengpondo Bangso Committee ke Sengpon alo Mai Phuarpu Kedengpon Jogot Tiso Kongchun Bangarpu Bikram Kro Dun Mai Phuarpu Pinki Patorpi Bidisar Arpu Dhonison Kramsa Sahem Chunbang Arpu Bikram Ronghang Alang Litumsi Arpu Dengpon si West Karbi Anglong District Committee Mesen Pen Claim Dampon Popusi Nang Pachinidu Jai Mekalong Dhonison Kramsa Kachapahem Phupon Ammai Long Alihia Manpen All Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union Amaipu Dilip Kiling Rap Kong Chunbang Bharat Inghi Dun Maipu Joyson Hansi Sahem Chunbang Raj Teron SGB Rongbong Teron West Karbi Anglong Labor Union Amaipu Manop Kramsa Atum Chetongdun Pardon Nilimen Jogotiso Nili Dak West Karbi Anglong District Committee President Bang Kadokawe Radatum Nangki Hokpen Nili President Jing Nilo Asui Nili tum pini labangso mai kepa ba kachopa nang ko alam the bang ke la hello isi theta nang the kaphere me ang the kido ajoni pen Nili tum bang registration avidat ko ajoni pen si Nili tum bang prabjin pen ko langli Central Committee President sa tumlong chingki chithan nam pen alang li tum ta nang chini pen ba nang chiram nang chito tun pen abang so registration pini bang ke Nili tum phanta mahangklar dak pen kadu kawe rat thek prong pen labang so registration nang pitekang lo la pen am so se non prang ke bang ji mesen alam loan kam jam sitame polangli president sar tum non prang ke bang sitame pothot nang ja pon thu ko thek the chine sonanda charju pen chithan nang pachini thu bompu lasi kadok awe rat dak Nili tum committee doan sitame polang litum long pen an so se chini ne thek the son doan sitame Nili tum ke thegia phan pothot charju thu pen pachini ya phan Nili tum bori pon bom lo non laben an so se non pini bang ke Nili tum dak district si seng lo lasi pothot Nili tum branch ke seng dam ya phan sita Nili tum kasisik do lasi am so se ke seng dam ji pangtang dam ji pothot noni prang ke bang labang so choklem chodam amu ton pen ke joy wan ya phan sin tum labang so mai bang chophalo la nai pardo
Pro nili Ladakh West District Committee long secretary lo pini nilitum dak mai ke phapon lagi ilitum choklem chuda malong joy ke joy wang gido nang ji aphan mate Ladakh ilitum malong ahin pen ke wang amistri ma kam ke klem atum dopik lasi bangsu along ilitum cerai kom do nang ji ma de celang do nang ji bo phan chen ilitum bangsu amai bang ke phapon lo lasi pu ai central committee pen ke thegi ding tong wang si ilitum aphan lam lun sitame than de kang lo lasi alang litum kapare de kang ateng pen ilitum sitame klem dampon popusi nilitum ta cisik bon lo lasi an so se non e prang ke wang ji ke mesen ji ba ki chok nang yi asonan ke alang litum central hoi pen sin litum phanang thanak pare dun bom popusi ning je thepon lo lasi pini ke phapon namaya nambang ke lan sinili lam than pon chon halo labang ke ilitum phan government pen sitame warsai nang ki pido lasi hala so warsai long ki jok ponji mate ilitum ke thek re rat phanan sitame aprang ki ja poni phan sin ilitum bori pon lo lasi hala dak pine scheme do ba government hoi pen ilitum lebar aphan nang ki pi pon akama jam sitame do lasi hala so long ki jok ponji mate aprang ki bung poni phan sin ilitum claim dam pon ko nang solo ilitum documents ma recognition ke nang sot lasi bang so long chupa ogie phan ke ilitum la pan card voter ID la hai bang ke nang sot lo athe documents pulu tang di emen ikur ba irong ke chokli me ke nang sot lasi bang so long chupa og donji atum ma phan wan stami kapachini ke la bohen lo mane jong si chupa og donji pulu tang te ma chupa og don vek nang bo athe ilitum lebar puge ke nang sot lo lasi bang so long chupa og donji pulu tang te nang litum document si wan pen nilitum along sitame khobor lote chok ponik ji